Imana yaduhamagariye kwezwa. Burya ntiyaduhamagariye guhumana, yaduhamagariye kwezwa. Ukaba uyu munsi uri huhumanye kubera ivyo wihumanishije. Nagira ndakubwire ngo wihute gusaba imbabazi. Mu yandi majambo ukaba warihumanije, wababaje umutima w'Imana, kuko sico yaguhamagariye. Yoyo yaguhamagariye kwezwa, yoyo yaguhamagariye gutungana, yoyo niyaguhamagaye ngo ube kumugayo oyaye, ariko yaguhamagaye kugira ngo ube uwera nkuko nayo ari yera. Ukaba warihumanije, uyu n'umunsi mwiza wo gusaba imbabazi ko Yesu yapfuye kubw'ishengero kugira ngo azorirengukane ritagira amarabaga, ritagira agasembwa, ritari kumugayo. Nico gituma yapfuye. Mu yandi majambo, iyo tugiye no kwihumanya tuba duhinduye ubusa urupfu rwa Kristo. Imana idutabare. Kandi nta kintu nukuri kibi nk'ico guhindura ubusa urupfu rwa Kristo. Muzirikana yatonyanga icuya cy'amaraso kubwo kubona uburemere bw'igikorwa agiye gukora. Imitsi muturikiramwo, icuya cy'amaraso kiraseseka. Ndakwibutsa yuko ico yaduhamagariye nukwezwa. Usomye muri Tito 3 umurongo wa 4 n'uwa 5, reka duhere ku murongo wa 3, haravuga ngo natwe nyene kera twari bipfu, turi ntabarigwa, tuzimizwa, tujakariye ukwifuza n'ukwinezereza by'uburyo bwinshi. Twama tugira urwanko n'igono, turabo kwankwa natwe twankana. Ariko ineza y'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bimaze kuboneka, iradukiza itadukirishije ibikorwa byo kugororoka twakoze, ariko nk'uko imbabazi zayo ziri, idukirisha ukozwa kuzana ukuvyagwa ubwa kabiri, idukirisha uguhindurwa basha na mpwemu yera. Amen. Kera nta bantu twari turimo, twari bipfu. Ibaze kera haraho twari, Yesu araza arahadukura. Uyu munsi tugasanga twisubijeyo. Hari ivyo twarimwo kera, Yesu araza abituvanamwo biciye muri rwa rupfu rwiwe rw'agaciro kanini ya cyane. Ariko uyu munsi ugasanga turiko tuvyisubizamwo. Ariko ineza y'Imana n'urukundo yakunze abantu bimaze kuboneka, Imana imaze kubigaragaza biciye muri Kristo Yesu, iradukiza itadukijije kubw'ibikorwa vyiza twakoze. Habanamba yadusanze turi babi, turi bipfu, twarandavuye, hanyuma idukirisha ukozwa kuzana kuvuka ubwa kabiri, idukirisha uguhindurwa basha na mpwemu yera.